Protinidhi ar se loge tar sohokormi, ei elakar YCA president ar tar sohokormi, YLA president ar tar sohokormi, Chakma Mohila Somitir sodosso brindo, ar iyot jidukkun eccho bap bhei ma bon lok, bekkunore mui ek loge salam janang. Ei je ami Rengosak gurinei ekko band baneyei, ei bandot olode agedi ole suno Art and Culture Department jidu odo sak je jai. Te kintu ami ei je Rengosak gurinei je ekko ami group baneyei, band baneyei, siyot bibinno bek artist-un milinei ei je Rengosak band-o bana oye. Tar mul uddessoan olode hi ole, ei je bibinno amar je osohay manuj agon, ei je ikkine ami guritte sijonnot olode jar hei hei bap bhei ma bonune je hudu motamuti puri agon, tarar uddesho loinei ami je ekko donation box-o baneye bodoi, sei donation box-o je jidukkun di pare, ami je loi, sei tengaun ami sei gorib dukke ma bonunore, bap bheigunore ami ghore ghore jeinei ami blanket pari ba habor je pari, je hono jinis ami tarare dibette ei je Rengosak band-o ami goton gocchi. Ei bana sibe noi, sei loge di nombor olode ei je Bulungsuri adamottun, Bulungsuri adamo bidireyo onek dol dol gaan geye ole thebak, thei paron, kobita legiye thei paron, natok guriye thei jano, thei paron, ole reels baniye thei paron. Te amar monanot agede olode ei je gaan geye, tarar je talent ani, hidden talent ani je age, sei talent ani pudi udibatte ebong je naji janiye agon, sei naji janiye uno talent ani pudi udibatte ami je ei Rengosagor moddhe, Rengosak band-o ami di nombor agenda-t ami boreyei. Te sigun ami hi guribong? Sittun ami selection guribong. Te ikkine tumi hobor po bap bhei ma bon lok, bana lega pora loi noi. Extra curricular activities lage, lega loge aro onno naj gan ba football ba mane je hono hara, je hono ekkan adot je lage. Jodi se jinissan jodi amar thaide oi, sekkene je hono hamot amar jade subide oi. Bana lega pora loi saguri no pai. Gaan geineyo ikkine saguri pai. Saguri no peleyo cassette baneinei ole tenga hamei pare. Reels baneineyo tenga hamadon. Album baneineyo tenga hamadon. Je manuchunor talent ani jedokkani bidicche dega no jai se talent ani, se talent ani ami bajoni guribonge. Ei je amar je Rengosak band-o, ami aro tin nombor agenda loyedi olode ei Rengosak band-ore jattun mone hoi dagile siyotte jebo. Ole District Council-or Art and Culture Department-ore jodi dagile ole no ebak tara. Kintu ei je Rengosak band-ore tomar jodi Biju lokke lagede oi, je hono Alphaloni lokke lagede oi, ba onno occasionally ba je hono ekkan festival soler jodi lagede oi, ei amar je number age, amar number, tomare ami bek di dibong, ba Facebook-ot o deba. Amare tumi invite gurile ami hamakkai ebong. Thik sedokke gurinei gelle barot ami Rengosagor pottom soba degedi olode Golasuri. Sei poredi amar elode Malsuri, Malsurit no jeinei ami idu ecche. Sindi ekka amar onno ham elo hoinei, adam sarinei Homlanogorot. Ede Homlanogorot porjonto Hodonde hi adam sarinei tumi hi Bulungsuri adamot function goror loi. Hintu ami, amar je ekkan hojpana agede, ei elaka bap bhei ma bonuno idu. Jahate ei je Rengosakkore bekkune sinuon, ei Rengosangor maddhome amar bap bhei ma bonun jigun gorib dukki ma bon bap bhei agon, ekdagi lega sigi no patton, boi hinibatte tenga nei, bap ma gune juri di no patton, sedokke poribar agon. Ei sei uddecche ami lamedi judi ami sige serena judi pedi oi, tumi judi ei donation box-ot judi dode oi, te ama idu ebode pholona pobo lega sigi no pare. Tar bele boi lode hosto oi. Ami sunona loge loge ami siyot tenga tare borei dibo. Te dui, jiyot nahi manuchchune jar hadon, ektal guri jar hadon, habor subor nei guri agon, sei osohay bap bhei ma bonunore ami sahajjo guribo. Pach nombor olode amar je blood donation, rokto lage, lo lage. Ole Bulungsurittun Homolanogorot jenei hottot porondoi, ba Lunglei jeinei hottot porondoi. Ecche blood lager, osohay guri agon. Te sei bap bhei ma bonunor blood, jahate ei je Rengosangor maddhome ami pei di pari, sei uddeccho amar iyot age. Tenotte arekbar mui bekkunore ju ju janinei mor ei badi hodagan iyot thum gurilung. Dhonnobad.